Sagun hinindugan ako ng exercise ang mga pagapatakong idlalay ang bubuhian mga panhayay ang gugma ni Manoy ipabahay holiday ni Manoy holiday ni Manoy. Binabati na akin, kinikita na. Oo. Connected ka na. Abra natin yung camera. Sige. Binabati ka na pagyakan na lang. Hello, Marie Chris. Andi lak na kay video call. Video call, God. Video call. Ano, kumusta na? Di kami nakapadlock na. Lockdown, God mo nga. Lockdown, no? Lockdown ka ba? Di na kami nakakagawas-gawas dahil nga COVID. Oh, no! COVID ka ba? Oo, dahil nga COVID. Kaya ikaw, paghihirot nga, daahabaying na kakatupagad nga ni him tatay ha, kagabi naman nakakapanagat gadhiya, pero nadudunutan na hitiya mga doma kay kinuha nga ni, kay di ko man ay susuduhin pagbabaligya, kay bawal man gumawas. Ita di nga napulo ka kilo nga relief nga pinanhataghan una pagad nga ni nga simanahan munisipyo guti ay na ak na lang nga nigin sasaladuhanin kamuti para naman la dumarudamo ngan umusahaam ngan hi dahil ko naman pag lugawon kay maram ka naman han bunso kan danigi maartihi na dirihiya hit may sunod nga kamuti kay pareho ko no hit Papa Didi. Kasi rin ka man hatbaying, di ba nga, pwede ka makabali ha amo. Kung makakabali ka, bangin, pwede ka wala na yung makapagpadara nga di bisan la. Pero baying, Marie Chris, ada ka pa baying? Hello? Hello? Marie Chris? Naputol. Ata, kay wara mahin kasayuran nga ang istorya. Marie Chris? Marie Chris? Uy, Mati Perla, maupay nagkamayda ka panahon pakipag-video chat ha. Karuyag ko gadlaman ngumusta. Maiha naman kasi nga waray kita pagkikirigta. Sayang nga ni waray mahinayo na nagpagbarat siyan mayo. Kakundigay ing ududino ruy nga pagtaga-COVID, hubya. Oo nga ni, larang na nga ni daman at ni Rabatch Marlon mag-uruli. Makikisakay kunta kuno at hiya kan Dabatch Aileen. Upod an iya asawa nga kanadyan day. Wara na la hira pagpadayon, kapihula nga elementary hira magpapatron. Kay ka-quarantine maanay hira. Asya nga ni, marisyo kunta at nadaman ang pangirimas kun mala. Ano mga yan at ang nahinabuhan imo account nga usa. Pag chinat ko pa man hat udog nga nausa nga waray ka na pagre-reply, di na mga yan asya ning gamit nga account. An adto nga ni nga im profile picture nga nakasunglasses ka nga mag-upod ka mga hipadi. Maupay lugod hipadi buutan. Haruin nga inya hipadi. Pero may hingit, ag subla kami hit mag-inaway. Apot inaano yung hiya, mahubya na pag pinaki away. Maaram ka naman yan ang lockdown, madi. Warahin lalang kagan. Di nganit nga TV. Taiya cellphone. Haroy, pagsisirum-sirum na mahit. Hi ako itin mamarutan. Ba, asya na nga ni intak na huhulupan, madi. Kamag iniha lang nga ni nga lockdown. Sigurado, itak na mahingga nga gangay. Malalakdo. Tuhiya yan na benisita. Kandaugangan, gamit an motor. Maupay nakaaring quarantine pass.
Para naman makakagawas-gawas, makakapahuway, takganga-ganga. Karuyag ko kung tangani at umangkas, pero kabawal man. Pero kamaara man lakhit, madi, nga pag-uli, hit yan na nimpadi, haak naman it maangkas. Maharong ka naman. Aduy, madi, speaking of the devil, dano na yan nimpadi. Sige, madi, ha? Niyan na lang nga, kay tipaangkas na dama. Maharong ka naman, waray lalangkagan. Lockdown, good. Balitaw, madi, hirot na lahan, niyan na lang nga, Hello, ma'am. Submit ko na agad at anak project. Hanim email. Hello, ma'am. Anay, ma'am. Magtuturil anakin maupay nga signal. Anay, ma'am. Ano, ma'am? Yan na, okay na, ma'am? Ma'am, siguro waray lat ka opay ang pag-send dara kay maluyay signal diri am lugar. Diri man ak makakadtuha ambong to kay diri man pwede. Sige, ma'am. Diri man maopay anak pag-send anak written report. Yan na nala po ak mag-oral report. Gravity. Gravity is the force of attraction by which terrestrial bodies tends to fall toward to the center of the earth. Oh no! Sugaran iti mayor nga iyuhan na lain. Kaya ano minamay puraylet panhatag, han nga tanan mayan ang tao ginkukure. Han tanhatag hinrelief, ginlapos-lapusan la kami. Bit-bit ko pa ang set han amon Cleopatra nga dihit gawas amon gate. Pag pinamulat ko nga bet nga damahin sa kasako nga bugas, hasta na lang nga daggad waray pinasimaw nga taga munisipyo. Naimod na latak aniyaw katagi. Wala man kakit pray aguma. It grabe pa, iini ha. It na pagtaga financial assistance. Waray ak, igapudhan listahan days WD nga nag-verify han interview. Kinalawan lan amon balay ngan isala an pakiana. Kan kunay kuno it sarakyan nga Toyota Prius. Kaman kumanla bumaton nga amon, dirit sugini kan. Waray naman lang papakianhi kung pipira kami diniha balay. Kung sano tak birthday, kung pipirit idagtakon pudong, initakon sahag, ngan kung pipirit kabitak asawa. Oh no! Grabe ka unfair nga panggobernuhan. Kunta, iniimod na panagan. Mangingirang lang pinhiratak butos. Kapakaaringit bawuhin nga lockdown kumadre. Di rin nala kita nakakapagmadjong. Sige kumadre. Anay kumadre ha, aadi kasin 5,000, naging glad ni Mr. Hinbulang. Magpapahusay lang nga ka-parlor. Bye! Hello! Ani nga haw kita paran amon online selling! Pasok lang mga kasuki! Ayan! Damunit aton mga viewers! Mga kasuki! Ayan! Hello! Ayong nga tanan! Diri na kita mag-iiha! Maaram ak na excited na kamo! Hit mga self yan na nga adlaw! Sige, adi na mga kasuki. Unahaanay naton nga ipapakita nga sales and bedroom showcase naton. Yes, mga kasuki. Bedsheet set of 3, mga kasuki. 1 fitted sheet and 2 pillowcases, mga kasuki. May pasobra pa. Printed design, mga kasuki. King size, mga kasuki. Ngayon may pasobra pa nga usa. Tampe, mga kasuki! Tampe! Mga barato na ini, mga kasuki. Kaya ano nga barato ko na ini nga iging babaligya. Kahit akon mga solid balay, dili maarab, manimos, hitira mga hinigdaan!
Adi pa mga kasuki, sana set showcase naman kita. One set na may niya. Pasobra na naman ini ng mga kalat, mga kasuki. Pasobra na ito mga kasuki. Siyang na naman itiya mga kasuki. Kahit ako mga kalong niya balay, di rin naman ang arang bumuligit paglinis, mga burara! Adi pa mga kasuki, dining set naman. Yes mga kasuki, barato na itiya mga kasuki. May pasobra pa nga mga plato kasuki, mga kutsara, mga baso kasuki. Kahit akong kalungo na balay, katitima ni Raman Lamon, di naman ang maaram manimos, itira mga kinaunan. Kung karuyag pa nga ni Niyo, aali pa naging babaligya nga mga kitchenware, ngan cookware set. Yes, mga kasuki, upo na gamit nga mga hugasan. Yes, mga kasuki, nga tanan ko niliging babaligya. Oh, no! Kaya niliging mo na kamuskoy, hinang mga kalungon, di niya balay. Ali pa nga ni, mga islandiyas ng mga balo, pamunakin na nakali ninyo. Diyos ko, suko na sana may matindi mga lockdown. Kaman mag-TikTok, magpipicture hingbisan ano para igmay day. Purbahi daw pag may day naka-quarantine ka elementary o di kaya ig-post ang ginhatag haimhan DOH na code number ES69 AV9000. Kay dara nga naipod ka mga active cases kay dara itim ka malakat. Diri nga ni magpipicture, magvi-video para mag-acceptin iba-iba nga mga challenges sa Facebook. Bubuhatin bisan ano para lang maging popular it-post sa FB. Kulang na lang nga ni pagpanitan ni ira mga lawas para lang makita it ira mga ugat, unod, tulan ngan tinai. Humigda a kalsada ngan magpaligising pison. Oh, no! Hala daw, ig-accept i-challenge nga maglalaag ka bisan GCQ. Nakakalusot ka man lang nga ni ha mga border checkpoints kay nalipot ka man la. Hala daw, pasingad to ha mga lugar nga damo it mga tao nga pareho haim. Mga bengel. Tapos, ayaw pag face mask ha? Asya mga natin karuyag kay masawi man ngani. Tapos, pakipagdurukot ng pakipagharangkupay ha mga tao ha? Nariwa ka man nganit social distancing kay nadiri kang gindidiktahan ka kay tupanin na kay kahing demokratiko nga nasyon. Hala sige, damu apay reklamo para ma-achieve name i-challenge. Na-achieve name ang challenge, ngin makapag-video ka nga adto ka na isolation area nga nakasulot ka ng ventilator. Kay di ka man ako kontento hit face mask o face shield. Video ha? Para makita ng good in detalye nga nagtatag-o sa naliting pag niya. Challenge in para haim. Oo. Para haim nga tigsulirala hit mga gimpapasunod hit mga otoridad. Budlet. Sagurihin ito nga akong exercise ang mga pagkapatakang ilalay kay ang bubuhian mga panhayhay ang ugman ni Manoy ipapahagay mula sa dibdib ko aking ilalahat ang nararamdaman aking ihayag aking hayang bawat nagulilay pag-ibig ni Manoy ipapahaliday ni Manoy pahaladay ni Manoy pahaliday ni Manoy pahaladay ni Manoy pahaliday ni Manoy pahaliday ni Manoy pahaliday ni Manoy pahaliday ni Manoy Langit ang tamahan ay ikaw kaulit. Bispo